Wadidaw, lihat teman-teman. Wah, ada banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wow, keren-keren sekali sepertinya mainannya teman-teman. Wah, mainan mobil-mobilan. Kita lihat. Wow, sangat berlumpur ya teman-teman. Lalu lumpurnya berwarna biru. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan lumpurnya. Setelah itu kita bersihkan. Nah, kita sudah ada wadahnya. Langsung saja kita kumpulkan. Wadidaw, mantap. Wih. Oke, sangat berlumpur. Ada mainan palu ini teman-teman. Wih. Oke, kita kumpulkan ya. Wow. Wih, mantap. Wah, mainan tembak-tembakan. Wow. Oke. Wih, mantap. Wow. Wih. Oke, banyak sekali ya teman-teman. Wow. Wih. Hancur. Oke, yang terakhir. Nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah terkumpul semua. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go. Oke teman-teman, mainan lumpurnya kita bersihkan di sini ya. Langsung saja kita bersihkan. Nah, kita bersihkan yang ini. Wadidaw, ternyata ini lokomotif kereta api teman-teman. Wah. Wow, mantap. Oke, bersih. Bersihkan ini. Hehehe, yang ini mobil polisi. Wow, keren. Oke, mantap. Bersihkan ini. Wadidaw, ini mobil keren. Wow, mantul. Teman-teman, nice. Ini pesawat jet tempur. Wow, keren. Oke teman-teman. Segini nih. Widih, ternyata ini mobil balap Formula One. Wow, mantap. Oke. Ini apaan ya? Hehehe, ternyata ini mobil truk tangki. Wow, keren. Oke, ini. Widih, ada mobil ambulans. Wow, mantap. Oke. Ini ya. Widih, ini pemadam kebakaran, fire truck. Wow, mantap. Oke. Ini. Wah, ada mobil truk molen. Wow, mantul. Oke. Ini, wow, ini besar sekali teman-teman. Widih, lihat, ini truk sampah. Wow, mantap. Oke. Ini. Wah, keren sekali mainan tembak-tembakan. Wih, keren. Itu ya. Ini.
Wadidaw, ini tank baja militer. Wow, mantap. Oke. Sini. Sekali. Wihehe, ini mobil bus kota City Bus. Wow, mantap teman-teman. Oke, sekarang ya. Wah, ini truk pasir. Wow, dump truk pasir. Oke, keren. Sini. Hehehe, ternyata ini palutor. Wow, mantap. Oke. Sini. Widih, ini mini forklift. Wow. Mantap. Oke. Lanjut. Sini. Wadidaw, ini Indominus Rex, hewan purbakala. Wow, mantap. Oke, sini nih ya. Hehehe, yang ini truk kontainer. Wow, keren teman-teman. Sini nih. Widih, yang ini loader teman-teman. Ini loader tambang. Wow, keren. Oke, terakhir. Hihihi, ini mainan tiba-tiba pistol cowboy. Wow, mantap. Oke, nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah kita bersihkan semua ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.